jokhay ma chaloknai naikoli ma chaloknai police rok lama basajak tongnai borok tongnai okra sakra respect ridi okra sakra no मान सन्मान ridi okra sakra no speed kai chalokna nangable nang je jaga chalokna musuk chalokdi borok kri jaga o nang speed kai chalokdi angbo tole chalokha gari no 110 120 kilometer speed chalokha Bodorpur Silchor hailama rogo lama poriskar keseng lama kebo kri kai chalok dia pro kintu je jaga borok tong je jaga parar bising nok tong a jaga kai kol khai chalokdi karon nini pran onek tamhna kimti mulyaban nini pran tongkaisi nang nini ama babuno nang naikolnani nini na hanjak tongo nogo nini bai tongo nogo nini nana dabura tongo nogo joto nong na hamjago karon cheng tole borok onge asaikha tai waisa borok onge asainai kuri guarantee kre engke cheng je borok onge asai mani o borok onge asai mani no cheng sonman dioi omona kaham khaioi dofani bagibo kisa samang tangai thanani chaitokdi gasi nang kaham jangnani jemon rok tini ano ani blog nai no gana hamjak laikha norni hamjama manai ang taibu samang kaham khainani chaitogi tongo ang norni subasu sano kaisa borok jodi kaham kreng khe jemon uskango kaisa short film actress nira niba jamatia getai pusairak thimani hoitoba a dina jodi pura panda chai pheka kuno jaga ঠিক আছে hoitoba bo jodi thukjak tongha kai full marks hoitoba bo pran ba se khamon amoge ang sao sob soino helmet thudi helmet police no nukui kirioi ta thukti full helmet এবং BIS mark nang helmet kaham krak nai norok thumani chai tokdi dongka sarno chini kokma express way lam sok mani bagai belakino poglam kaham SMS mani bagai belai-belai kina hambai sarno hambai